Community-based forest management in Nepal. Community-based forest management भनेको के हो? पहिला त फरेस्ट म्यानेजमेन्ट भनेको के हो भनेर बुझ्नु पर्यो। कुनै पनि वनबाट कसरी धेरै लाभ लिन सकिन्छ, कस्तो व्यवस्थापन गर्दा धेरै फाइदा हुन्छ, धेरै बेनिफिटहरू लिन सकिन्छ भन्ने कुरा नै फरेस्ट म्यानेजमेन्ट हो। वन नेपालको एक महत्त्वपूर्ण प्राकृतिक सम्पदा हो। कृषि, पर्यटन, जलस्रोत सँगसँगै वन पनि देशको आर्थिक विकासको मेरुदण्डको रूपमा रहेको छ। देशको आर्थिक र वातावरणीय विकासमा वनले उल्लेखनीय भूमिका खेलेको छ। र अब आयो कम्युनिटी बेस्ड भनेको के हो? कम्युनिटी बेस्ड भनेको समुदायमा आधारित रहेर गर्ने वन व्यवस्थापन। र नेपालमा CBFM को सुरु कसरी भयो, इनिसिएसन कसरी भयो भन्ने कुरा हामीले तीनवटा मेन पिरियड्सहरूको बारेमा स्टडी गर्यौँ भने छर्लङ्ग बुझ्न सक्छौँ। त्यो तीनवटा पिरियड्सहरू कुन कुन हो, तीनवटा फेजहरू कुन कुन हो भने प्राइभेटाइजेसन फेज, नेसनलाइजेसन फेज र डिसेन्ट्रलाइजेसन फेज। Privatization phase starts from 1768 to 1951, nationalization phase starts from 1951 to 1978 and decentralization phase starts from 1978. त्यो भन्दा पहिला 1950 भन्दा पहिला फरेस्टहरू चाहिँ ट्रेडिसनल र इन्डिजिनियस वेमा लोकल इलाइट्सहरूले र राणाहरूले म्यानेज गरेका थिए। In the privatization phase, most of the forest in rural Nepal was controlled and managed by local communities until the decline. लोकल फङ्सनरिजहरूले यिनीहरूलाई म्यानेज गरेका थिए। त्यसपछि चाहिँ यसको म्यानेज राम्रोसँग भएन भनेर गभर्मेन्टले म्यानेज गर्यो भने अलिकति फरेस्ट रिसोर्सेसहरू राम्रोसँग म्यानेज गर्छ कि भन्ने उद्देश्यले प्राइभेट फरेस्ट नेसनलाइजेसन एक्ट 1957 सुरु भयो। अब भने गभर्मेन्टले डिफ्रेन्ट लजहरू, डिफ्रेन्ट पोलिसिजहरू बनाउन लाग्यो। Although it was assumed that this policy will enhance people's access to people's forest resources, in reality तर रियालिटीमा चाहिँ यो भएन। यो रेगुलेसन्सहरूले पिपुललाई फरेस्ट रिसोर्सेसहरू युज गर्नबाट एक्सक्लुड गर्यो। र त्यसपछि चाहिँ फेज अफ डिसेन्ट्रलाइजेसन सुरु भयो। इन द 1970s, वर्ल्ड कमिटी रियलाइज द्याट विथआउट पार्टिसिपेसन अफ लोकल पिपुल कन्जर्भेसन वर्क इज नट पोसिबल। विश्व समुदायले के रियलाइज गर्यो भन्दा पिपुलको पार्टिसिपेसन बिना कन्जर्भेसन वर्क पोसिबल हुनै सक्दैन भन्ने जब रियलाइज गर्यो तब नेपालले पनि यही ट्रेन्डलाई फलो गरेर दुईवटा रेगुलेसनहरू बनायो, पञ्चायत फरेस्ट रेगुलेसन एन्ड पञ्चायत प्रोटेक्टेड फरेस्ट रेगुलेसन 1970। त्यसपछि चाहिँ लगत्तै नेपालमा डिसेन्ट्रलाइजेसन फेज अफ फरेस्ट्री सुरु भयो। नेपालमा लागू हुने CBFM मोडल्सहरू कुन कुन हो त? कम्युनिटी फरेस्ट्री और कम्युनिटी फरेस्ट, लीजहोल्ड फरेस्ट, बफर जोन फरेस्ट, प्रोटेक्टेड फरेस्ट, कोलाबोरेटिभ फरेस्ट, रिलिजियस फरेस्ट एन्ड पब्लिक ल्यान्ड फरेस्ट। यिनीहरू चाहिँ नेपालमा लागू भएका CBFM मोडल्सहरू हुन्। अब कम्युनिटी फरेस्ट्री अथवा कम्युनिटी फरेस्ट के हो? फरेस्ट एक्ट 1993 अनुसार कम्युनिटी फरेस्ट्री भनेको एनी नेसनल फरेस्ट or part of national forest that is handed over to a user group to develop, conserve and manage, extract, exploit, trade or distribute the forest product by fixing the prices independently according to an approved operational plan. यो कुनै नेसनल फरेस्टको पार्ट हो जुन चाहिँ ह्यान्डेड ओभर गरिन्छ। कसलाई भन्दा कुनै पनि युजर ग्रुपलाई कसले ह्यान्डओभर गर्छ भन्दा DFOले। किन ह्यान्डओभर गर्छ? टु डेभलप, कन्जर्भ एन्ड म्यानेज, टु एक्सट्र्याक्ट द रिसोर्सेस एन्ड डिस्ट्रिब्युट द forest resources by fixing the prices independently. They can fix the prices independently, but that should be according to approved operational plan. They have to extract resources, they have to use resources in sustainable way without hampering the biodiversity and nature. CF comprises, they have to fulfill the basic need, they help in income generation and employment opportunity, they help in environmental stability. Although it was started later, but यो इन्फर्मल्ली चाहिँ अगाडि नै सुरु भएको थियो सिन्धुपाल्चोकको थोकर्पा भन्ने ठाउँबाट। CF promotes the management of forest as common pool resources.
नेपालले अवलम्बन गरेका समुदायमा आधारित वन व्यवस्थापन कार्यक्रममध्ये सामुदायिक वनले विश्वमा नै ख्याति प्राप्त गरेको छ। समुदायमा आधारित वन व्यवस्थापन कार्यक्रमको सफल कार्यान्वयनबाट वनको हैसियतमा सुधार हुनुका साथै उपभोक्ताका लागि काठ, दाउरा, घाँसपात एवं गैर-काष्ठ वन पैदावारका आवश्यकता सहज रूपमा परिपूर्ति भई वातावरण र जैविक विविधता संरक्षणमा उल्लेखनीय योगदान पुर्याएको छ। र अब यहाँ there are 22,266 refugees and here is the list according to province. Now what is leasehold forestry? Leasehold forestry भनेको यस्तो खालको फरेस्ट हो जुन चाहिँ लिजमा दिइन्छ। कसलाई त भन्दाखेरि legally defined institution, forest-based industry or community pursuant to section 26 of Forest Act 2019. यो चाहिँ खासमा हैसियत बिग्रिएको वन प्रो पुअर पिपुललाई दिइन्छ। के को उद्देश्यले भन्दा तिनीहरूले आफ्नो लाइभलीहुड इम्प्रुभ गरून् यो फरेस्ट युज गरेर र त्यो फरेस्टको कन्डिसनलाई पनि इम्प्रुभ गरून्, त्यो हैसियत बिग्रेको वनको कन्डिसनलाई पनि राम्रो गराउन सुधार गरून् र आफ्नो लाइभलीहुडमा पनि इम्प्रुभ गरून् भन्ने उद्देश्यले यसलाई ह्यान्डओभर गरिन्छ। The leasehold forest rules have to provision to allocate forest area either to firm or for a group of pro-poor household. Currently, there are 7,484 pro-poor leasehold forests managing 43,317 hectares of degraded land, which is 1.53% of total CBFM area. Now, buffer zone forestry. Buffer zone forestry भनेको के हो? बफर जोन फरेस्ट भनेको यस्तो खालको फरेस्ट हो जुन चाहिँ नेसनल पार्क अर रिजर्भहरूको पेरिफेरीमा हुन्छ र यसको मेन प्राइमरी अब्जेक्टिभ भनेको लोकल पिपुलहरूलाई बेनिफिट गराउनु हो, रिसोर्सेसहरू युज गर्न दिनु अनि फेरि वुमेन वाइल्ड लाइफ कन्फ्लिक्टलाई पनि म्यानेज गर्नु हो। Buffer zone program was initiated during 1990s to strengthen the interrelationship between projected area, local community living in and around it. The regulation defines buffer zone community forest as forest area in protected area buffer zone handed over to user committee under Rule 21. अरू फरेस्टहरूलाई चाहिँ डिआफओले ह्यान्डओभर गर्थ्यो भने बफर जोन चाहिँ वार्डन अफ प्रोटेक्टेड एरियाले ह्यान्डओभर गर्छ टु युजर कमिटी। Currently, there are 608 buffer zone community forest. Now, another one is forest management in conservation area or protected forest. In Nepal, protected forest is a national forest or landscape area declared by the government as a forest protected area under the provision of Section 15 of the Forest Act 2019, considering it to be a special environmental, scientific or cultural significance. अहिलेसम्म चाहिँ 10 वटा प्रोटेक्टेड फरेस्ट छन् र अरूको चाहिँ प्रस्ताव भइरहेको छ। In addition, some of the protected forests in Nepal provide linkage between different protected areas of Nepal and India and encompass biological corridors and bottleneck. These conservation areas have conservation significance. For example, Kakrabiyar of Surkhet is of historical importance, archaeological importance, and biodiversity importance. Madane in Gulmi has biodiversity and ecotourism importance. Barandabar is a corridor in Chittagong. It is a biological corridor, wetland habitat for several endangered species. Panchase for biodiversity, ecotourism, religious purpose. Laljadi Mohana in Kailali and Kanchanpur for biological corridor and wetland. Basanta in Kailali, wildlife habitat and corridor. Khata is also a corridor in Bardia, Dhanusa Dam. It has conservation significance of historical, religious, and biodiversity purpose. Now, another one is collaborative forest, Sajidari Wan. Community Forest Management Guideline of 2011 defines collaborative forest management as a means of sustainable forest management
where forests are managed by government and stakeholders collaboratively according to approved forest management plan to improve livelihood, economic opportunities, and other multipurpose benefits such as maintaining ecological balance. कम्युनिटी फरेस्टको कन्सेप्ट मिड हिल्समा चाहिँ राम्रोसँग लागू भयो भने जसरी इम्प्लिमेन्ट भयो र त्यो बेनिफिट पनि आयो तर कम्युनिटी फरेस्ट तराई रिजनमा चाहिँ राम्रोसँग इम्प्लिमेन्ट हुन सकेन जसले गर्दा कोलाबोरेटिभ फरेस्टको कन्सेप्ट आयो कम्युनिटी फरेस्ट सक्सेसफुल भएन किनकि त्यहाँ ट्रान्सप्यारेन्सी भएन अकाउन्टेबिलिटी भएन क्रस बोर्डरको प्रब्लम भयो हाई पपुलेसन प्रेसर भयो जसले गर्दाखेरि कोलाबोरेटिभ फरेस्टको कन्सेप्ट इस्टाब्लिस भयो Presently, 30 collaborative forest management is being implemented in the 12 Torai districts of Nepal. Community forest पछिको लार्जेस्ट सेकेन्ड लार्जेस्ट मोडल हो यो जुन चाहिँ इम्प्लिमेन्ट भइरहेको छ टुडे collaborative forest management modality is the second largest community based forest management program in the country after community forestry program and government of Nepal has emphasized collaborative forest management as focal management modality for sustainable management of Torai forest to fulfill the country's demand for timber by applying particular silviculture system for the yield regulation. Now another one is religious forestry. धार्मिक वन धार्मिक वन भनेको यसको मेन पर्पस भनेको के हो भने त्यहाँको वातावरणलाई कन्जर्भ गर्नु रिलिजियस साइटलाई कन्जर्भ गर्नु रिलिजियस भ्यालु बढाउने हो यसको उद्देश्य भनेको अरूको जस्तो लाइभलीहुडमा इम्प्रुभ गर्ने प्रो पुवर पिपुलहरूलाई अथवा समुदायको इम्प्लोइमेन्ट अपर्च्युनिटीहरू इन्क्रिज गर्ने यस्तो हुँदैन यसमा चाहिँ यो कुनै धार्मिक क्षेत्रलाई कुनै पनि वन क्षेत्र हस्तान्तरण गर्छ Nepal's Forest Act 2019 has defined religious forest as national forest handed over to any religious body, group, or community pursuant to Section 28 for its development, conservation, and utilization. यसमा पनि डिभिजनल फरेस्ट अफिसरले नै ह्यान्डओभर गर्छ These forests don't have major impact on livelihood improvement of local communities but enhance the cultural and aesthetic value of the religious place and help protect the religious place from illegal activities. Currently, altogether 36 religious groups occupy 2036 hectare area of national forest that is 0.07 of total CBFM area are registered religious forest. Now, last one is public land forestry. Public land forestry is the forestry beyond the forest area. Forest भन्दा बाहिरको forest चाहिँ public land forestry हो. Owned by government managed village or urban municipality. No legal mandate aid to DFO for managing public land. Informal यसमा चाहिँ informal agreement between DFO, BDC र targeted user group हुन्छ mainly in Torai region. यसले लाइभलीहुड इम्प्रुभ गर्नमा एकदम हेल्प गर्छ र कुनै पनि ठाउँ एकदम डिग्रेडेड एरियालाई रिहेबिलिटेट गर्छ र त्यो ल्यान्डको डिग्रेडेड ल्यान्डको प्रोडक्टिभिटीलाई बढाउँछ बेनिफिट सेयरिङ डिपेन्ड्स अन सिचुएसन द्याट इज 90 to 100% टु टार्गेट ग्रुप multi-stakeholder forestry program has been working in southern part of western districts such as Rupandei, Nawalprasi, Kapilvastu since 2013 with the focus on public land management as a means to contribute to firewood need and enhance the livelihood opportunities of poor and disadvantaged groups. Now, the key principles of community-based forest management are ownership, flexibility, participation, devolution, property right. मान्छेलाई ओनरसिपको फिलिङ भयो भने मात्र उनीहरू कन्जर्भेसन प्रमोसनमा आबद्ध हुन्छन् भन्ने कन्सेप्ट छ फ्लेक्सिबिलिटी हुनुपर्छ पार्टिसिपेसन हुनुपर्छ हरेक मान्छेको पार्टिसिपेसन हुनुपर्छ समुदायको इलाइट पिपलको मात्रै भएर हुँदैन त्यहाँको पुवर मार्जिनलाइज पिपुल महिला हरेकको हुनुपर्छ त्यहाँको जेनरल एसेम्ब्लीमा पनि एउटा मेल हेड र फिमेल हेडको पार्टिसिपेसन हुनुपर्छ डिभोल्युसन र प्रोपर्टी राइटको कुराहरू आउँछ थ्याङ्क यू